liver chini lungs ni toladrobo tongo. Hake chini liver ungkha chini sakni jotoni slai kotorkuk kaisa gland. Hake o liver ungkha chini borokni sago nangmani kha bwtui tei urea nani samungrok khlaio. Tei thok eba bupham samungrok chathani kaham naraknani samung khlaiko. Abno karai chini sakni thui hambia ungmarokno sokomori rnani ungkha liver ni jotoni slai samung kotorkuk. Pokhe hai tabuk chini liver tumung phan kwrui hambia ungkha kai chini sago je bemar rok ungo abo belai kheno wanama singja. Aborok ungkha hepatitis, hepatic abscess, hepatrophic, cancer, gallstone tei jaundice rok. Abno karibo teibo chikon bemarok to ungono chini sakno kaham naraknani bagui liver no se jeng belai kheno kaham naraknani nango. Aboni bagui hake tabuk liver bahaike hamya ang abno jeng sinani nango. Hinba belai moso riok rok chamani tei serjak mui kakham tei awan kakham rok chamani hoitebo chini liver belai kheno hamyango. Tei hatiwo phalmani thok kakham tei thok kacham bai serjak chamung rok paiui chamani bo chini liver no teibo hamya khlai. Aboni bagui no khnai tongnai khajani daktei bukhuk song norok wansuk di norok ni liver no kaham narakha kaise norok ni sak kaham tongnai dai tabukni chini nukhungni chrai khonai tei bwsabwtui rok nobo chung brokni liver no kaham naraknani bagui chung abo hai hatini manui thok kakham tei thok hamya bai serjak abo hai chamung hamya rok no chung chariyaui brokni sak kaham naragui brokni thinang no brokni life kaham khlainani bagui chung wansukna nangnai. Hake kha khlaio norok o 𝐤𝐤𝐤𝐤 video ni bisingtui bujui mankhana hake bahaingjaka o video nai norok chajakha engke like tei share khlaiti hake o channel ni total views ungni tongkhani kai subscribe khlaidi obo hai bwskango teibo important video rok upload ungkhe nang jotoni slai sekangno nai mannai hake paithak jora lai tongmani bagui belai kheno hambai.